אונז האלטן די גמרא דף קא עמוד ב', towards the bottom, תנו רבנן. פינף שורות פון אונטן, תנו רבנן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכי' עליו השלום, מאן דחודש לכ' sponsor רבי יהודה יעקסטין לעילוי נשמת זיין זיידע רבי נפתלי בנימין ברבי יעקב עליו השלום, לעילוי נשמת לבבא רז זכרונו לברכה רבינו שלמה בן רבינו מציון עליו השלום. so דעם קא עמוד ב', towards the bottom, פינף שורות פון אונטן. תנו איז אין די משנה האבן מיר געלערנט א מחלוקת, די איסור פון גיד הנשה. גייט עס אן אפילו ביי חיות און עופות, ביי בהמות חיות וואס די תורה האט גע'אסר'ט באכילה, למשל א טמא'נע חיה, א פערד, א donkey, איז די גמרא ברענגט א similar מחלוקת, וואס איז מיט אבר מן החי, does it apply צו די חיות, צו די אנדערע טמא'נע זאכן אדער נישט? so תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, די איסור אבר מן החי נוהג בבהמה, חיה ועוף, בין טמאין, בין טהורין, דברי רבי יהודה ורבי אלעזר. so רבי יהודה און רבי אלעזר האלטן ס'גייט across the board כשר'ע אדער נישט. so כ'וויל נאר קלאר מאכן איינמאל פאר די סוגיא, מ'גייט רעדן וועגן אבר מן החי. אבר מן החי איז אסור, נישט ללא נפקא מינה וואס גייט זיין מיט די בהמה איינמאל מ'האט אפגעריסן די אבר דערפון. די עיקר דין אבר מן החי, האסט אראפגעריסן די אבר בשעת די בהמה האט געלעבט, נישט קיין נפקא מינה אויב די בהמה איז געשטארבן פון דעם, טאמער ס'איז געווארן א טריפה פון דעם, אדער אפילו האסט עס גע'שחט'ן נאכדעם און די rest פון די בהמה איז כשר, ס'איז נאך אלץ די אבר וואס דו האסט אראפגעריסן איז אבר מן החי. אבער וחכמים אומרים, די חכמים זאגן, אינו נוהג אלא בטהורין, ס'גייט אן דווקא ביי כשר'ע חיות און בהמות און נישט ביי טמא'נע בהמות און חיות. אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן א אינטערעסאנטע זאך, איז שניהם, סיי רבי יהודה און רבי אלעזר, versus סיי די חכמים, מקרא אחד דרשו, נעמען ארויס זייער הלכה טאמער ס'גייט אן ביי די טמא'נע חיות און בהמות אדער נישט, פון די זעלבע פסוק נאר יעדע איינער דרשנ'ט עס אויף זיין special מהלך. די פסוק זאגט רק חזק לבלתי יאכל הדם פון די בעלי חיים, פארוואס נישט כי הדם היא הנפש, קוק בית עמוד א', ולא תאכל הנפש עם הבשר. עס נישט בשעת ס'האט נאך זיין, לאמיר עס רופן נשמה. דער לאו איז א איסור פון אבר מן החי. ס'הייסט, עס נישט קיין פלייש וואס האט נאך געהאט די נפש inside דעם בשעת דו האסט עס אפגעשניטן. און היות די צוויי דינים שטייען צוזאמען, number one די איסור דם, number two די איסור אבר מן החי, איז די גמרא לערנט רבי יהודה ורבי אלעזר סברה אז די היקש לערנט אונז די איסור אבר מן החי איז similar צו די איסור אכילת דם, אז כל שאתה מצווה על דמו, טאמער טארסטו נישט עסן זיין בלוט, אתה מצווה על אבריו, ביסטו אויך מצווה אויף אבר מן החי, והני טמאי נמי די טמא'נע חיות, הואיל ואתה מצווה על דמן, היות מ'טאר נישט עסן די בלוט פון טמא'נע חיות, אתה מצווה על אברן, טארסטו אויך נישט עסן זייער איברים בשעת ס'איז נאך לעבעדיג. ווייל די משנה אין כריתות זאגט אז די איסור דם גייט אן ביי יעדע מין בהמה חיה ווי עוף, סיי טהורים סיי טמאים. די גמרא דרש'נט עס דארט און מ'לערנט עס ארויס פון א פסוק. איי אויב אזוי וויאזוי קענסטו אסר'ן די בלוט פון א בעל חי וואס איז טמא אלס איסור דם, איין איסור חל על איסור, ס'האט דאך שוין א אנדערע איסור, וויאזוי קען חל זיין נאך א איסור? דאס איז נישט קיין קשיא ווייל ביידע איסורים די איסור טומאה plus די איסור דם זענען חל אויף איין מאל בשעת די קינד די בהמה'לע ווערט באשאפן, ווערט געבוירן. נאך א זאך, די איסור דם איז הארבער ווי די אנדערע איסור, ווייל ס'איז דא א איסור כרת, ביי דם איז דא א איסור כרת, אויב אזוי א הארבערע איסור קען יא חל זיין אפילו אויב ס'וואלט געווען צוויי. אבער דם שרצים, דגים, פיש, חגבים, היישעריקן, אדער human blood איז נישט אסור based אויף דעם. קומט אויס יעדער איינער איז מודה אז אבר מן החי איז מותר, און ביי די מינים איז אבר מן החי מותר. קומט אויס, אויב א מענטש טוט ארויסרייסן די פיס פון א spider, פון א daddy long leg, און ער עסט עס לעבעדיגערהייט, אלס אבר מן החי גייט ער נישט זיין חייב, ער איז זיין חייב אלס א שרץ, ווייל ס'איז גארנישט קיין לייכטע איסור, א שרץ, וכל שרץ השורץ על הארץ איז דא לכאורה פינף לאווין וואס מ'איז עובר אויף דעם. אבער דגים, א פיש, עט יא זיין בעצם מותר, דאס הייסט מ'מעג אויפשניידן א פיש און ארויסנעמען די בלוט פון די פיש, אבער אלס מראית עין טאר מען עס נישט טרינקען directly פון א כוס, ווייל אלס מראית עין זעט אויס ווי מען טרינקט בלוט, מען קען מאכן א היכר, ווי איז למשל א היכר וואס מען ברענגט אז מען לאזט דארטן קשקשים, מען לאזט scales inside, אפשר עס לייגן א פילטער אויף דיין מויל אז עס זאל נישט אריינגיין אינעווייניג, כ'גלייב נישט ס'איז צו comfortable, wouldn't be a problem צו עסן פיש בלוט. איינער דארף satisfy ען זיין זיין תאווה פון עסן פון טרינקען בלוט, איז דאס די איינציגסטע וועג לכאורה וויאזוי ס'איז מותר. now, די חכמים זאגן אז איסור אבר מן החי גייט נישט אן ביי די טמא'נע, וואס איז זייער מקור? רבנן סברי די פסוק זאגט לא תאכל הנפש עם הבשר, ס'איז משמע, עס נישט קיין איברים פון די בעלי חיים בשעת די נשמה איז נאך דארט. אבער וואס יא? אלא בשר לחודיה, דו מעגסט יא עסן די פלייש אליינס, דאס הייסט, נאכדעם וואס דו האסט עס גע'שחט'ן און ס'איז שוין נישטא די נפש, מעגסטו עס עסן. אויב אזוי, ס'דארף זיין ראוי צו עסן די פלייש. כל שבשרו מותר, אויב נאכן שעכטן מעגסטו עסן די פלייש, ס'איז א כשר'ע בהמה, ס'איז א ריינע חיה, אתה מצווה על אבריו, דעמאלס איז דא א איסור צו עסן זיינע איברים לעבעדיגערהייט. אבער וכל שאין בשרו מותר, טאמער ס'איז א טמא'נע בעל חי דו וועסט anyway נישט מעגן עסן, אי אתה מצווה על אבריו, ביסטו נישט מצווה צו עסן בשעת'ן לעבן, אבער זיכער גייט באקומען מלקות פאר עסן א דבר טמא, די לאו פון אבר מן החי איז not applicable. זעהן מיר פון דעם די איסור אבר מן החי גייט נאר אן דווקא לויט די חכמים, דווקא ביי טהור'ע בעלי חיים. פרעגט די גמרא ורבי יהודה למה לי קרא למה לי קרא וואס דארף רבי יהודה האבן א פסוק פון די היקש אפילו אן די היקש ווייסט זיך שוין זיין שיטה ליתא איסור אבר זאל די איסור אבר מן החי קומען און ליחול זאל חל זיין על איסור טומאה אויף די טמא'נע בהמה אויף די איסור פון א טרייפענע חיה ווייל even though די איסור בהמה טמאה איז דאך געווען פאר דעם פאר די אבר מן החי ווייל ער איז שוין דארט פון ווען די בהמה איז באשאפן געווארן די איסור אבר מן החי איז נאר חל ווען דו physically רייסט עס אראפ ואפילו דער וואס האלט אז דער וואס עסט א בריה שלימה בחייו איז עובר די איסור אבר מן החי מ'וועט באלד רעדן דערוועגן, אבער איז די איסור נאר חל נאר ווען ס'איז שוין נשלם געווארן די אבר במעי אמו איז ס'געווארן fully connected אבער פארדעם איז נישטא די איסור, קומט אויס די איסור קומט אן סאך שפעטער, מיט דעם אלעם קען עס נאך אלץ חל זיין אויף די איסור די איסור אבר מן החי, פארוואס שכן ווייל די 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 איסור פון אבר מן החי איז הארבער ווי די איסור פון א בעל חי טמא. ווייל איסורו נוהג אף בבני נח, די איסור גייט אן אפילו ביי גויים, דער אייבערשטער האט געזאגט לנח ובניו ווען מען איז ארויס פון די תיבה, אך בשר בנפשו דמו, ווי לאנג ס'לעבט נאך, לא תאכלו זאל מען נישט עסן, און רבי יהודה האלט אז אויף אזא פאל איז יא איסור חל על איסור, so אבר מן החי איז actually פון די שבע מצוות פון בני נח, אויב אזוי איז א הארבערע איסור, קען עס יא חל זיין ווייל ס'האט זיך נאך אנגעהויבן פריער, אויב אזוי פרעגט די גמרא אויב רבי יהודה האלט אז ס'איז אסור, וואס דארפסטו האבן די פסוק? זאגט מיר אין הכי נמי, ביסט גערעכט רבי יהודה דארף טאקע נישט האבן דעם מקור פון די פסוק צו זאגן אבר מן החי גייט אן אפילו ביי בהמה טמאה. וכי איצטריך קרא פאר וועם דען דארף מען האבן די פסוק רבי יוחנן האט דאך געזאגט מען דארף מען האט א פסוק מען האט א היקש לרבי אלעזר דער פארטנער פון רבי יהודה רבי אלעזר וואס האלט אין די ברייתא אזוי ווי רבי יהודה א איסור גייט אן ביי בהמה טמאה even though בדרך כלל האלט ער אז אפילו א איסור חמור קען נישט חל זיין אויף א איסור וואס איז געווען פריער אויף דעם דארפסטו האבן א פסוק און די פסוק זאגט דיך אז די איסור אבר מן החי איז אנדערש ווי אלע אנדערע איסורים, ס'איז יא חל אויף א איסור בהמה טמאה. תניא נמי הכי האבן געלערנט ממש א similar ברייתא, אבר מן החי נוהג בבהמה, חיה ועוף, בין טמאה בין טהורה, ס'גייט across the board, אבר מן החי applies סיי ביי בהמה חיה ועוף, סיי א ריינע בהמה סיי א טמא'נע בהמה, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, רק חזק לבלתי אכול הדם כי הדם הוא הנפש, ולא תאכל הנפש עם הבשר, עס עס נישט בשעת די נשמה איז נאך אינעווייניג. היות די תורה האט צוגעגליכן געמאכט א היקש צווישן אבר מן החי צו איסור אכילת דם, שטייט דאך אין די זעלבע פסוק דארטן, אויב אזוי לערן איך ארויס, כל שאתה מצווה על דמו, אויב ביסטו מצווה נישט צו עסן זיין בלוט, אתה מצווה על איבריו זאלסטו אויך נישט עסן זיינע איברים בשעת ער לעבט. וכל שאי אתה מצווה על דמו, טאמער ביסטו נישט מצווה אויף זיין בלוט, למשל, פיש און היישעריקן, אי אתה מצווה על איבריו איז נישטא קיין פראבלעם עס צו עסן לעבעדיגערהייט, און היות די בעלי חיים טמאים איז זייער בלוט יא אסור איז אויך included אין דעם די איסור אבר מן החי, און די ברייתא זאגט וועמענס ווערטער איז דאס? דברי ר' אלעזר, דווקא ר' אלעזר, מען דערמאנט נישט דא רבי יהודה ווייל רבי יהודה דארף עס טאקע נישט האבן, ווייל די מקור צו די דין עס ארויסנעמען פון די היקש דארף נישט רבי יהודה, רבי יהודה האט פשוט ווייסט פשוט אז די איסור אבר מן החי קען חל זיין אויף איסור טומאה, ווייל אבר מן החי איז הארבער מיט וואס ס'גייט אן בבני נח, ר' אלעזר דארף האבן די היקש. וחכמים אומרים, די חכמים זאגן אינו נוהג, די איסור אבר מן החי גייט נאר אן אלא בטהורין דווקא ביי ריינע חיות, ריינע בהמות, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, לא תאכל הנפש עם הבשר, זאלסט נישט עסן די פלייש, די זאלסט נישט עסן די נפש בשעת די בלוט איז נאך אינעווייניג, ס'איז משמע זאלסט נישט עסן די אבר פון א בעל חי וואס האט זיך אפגעשיידט בשעת ס'איז נאך געווען לעבעדיג, אלא בשר לחודיה, נאר ווען ס'איז פלייש אן די. אויב אזוי, כל שבשרו מותר, יעדער בעל חי וואס זיין פלייש איז מותר נאכן שטארבן, דאס הייסט, which is this, א בעל חי וואס איז ריין, אתה מצווה על איבריו ביסטו מצווה עס נישט צו עסן בשעת ער לעבט נאך. אבער כל שאין בשרו מותר, טאמער די פלייש ווערט נישט מותר נאכן שטארבן, דאס הייסט, א בעל חי וואס איז טמא, אי אתה מצווה על איבריו, האסטו נישט די לאו פון איסור אבר מן החי בשעת ער לעבט. זעהן מיר פון דעם, די איסור אבר מן החי גייט נאר אן ביי בעלי חיים טהורים. Now, פון דעם וואס אונז האבן געזאגט אז בני נח זענען מצווה אויף אבר מן החי, היינטיגע צייטן איז דא אסאך dishes וואס זיי עסן נאך אלץ ממש אזוי מיט live limbs, live creatures. ס'איז דא oysters, ס'איז אזוי ווי crabs, וואס מען עסט בשעת ס'לעבט נאך ממש, ממש לעבעדיג, כ'מיין, ס'איז א גאנצע קונץ, מען בינדט צו די הענט און מען עסט עס, מען קען עס קאכן, די crabs וואס האבן די גרויסע claws אזוי ווי, ס'עסט עס לעבעדיגערהייט. מען טון אביסל research, אין קאריע איז דא א מאכל ס'הייסט sannakji, איך קען זיך זאג עס נישט ארויס קלאר, ס'איז basically א live octopus, מען האקט אפ א baby octopus, מען האקט אפ די פיס בשעת ס'לעבט נאך, און מען עסט עס בשעת די פיס רוקן זיך נאך ארום, ס'איז א real געשמאקייט, בשעת עס slurp ט אראפ דארטן זאל זיך עס געבן אזא שאקל און רירן די שטים בענדער. און די ערגסטע פון אלע וואס איך האב געטראפן איז א זאך וואס הייסט, איך זאג עס נישט ארויס גוט לכאורה, odorigui, עפעס אזוי O-D-O-R-I-G-U-I, ס'איז א, הייסט אויף ענגליש dancing shrimp, מען טונקט עס איין אין אלקאהאל פארדעם, ס'זאל ווערן שיכור, ס'זאל אמת'דיג טאנצן, און דעמאלס איז געשמאק צו עסן, דאס איז א זאך וואס אונז we're really missing out, מ'האט געפרעגט ר' שמשון פינקוס ניין, וואס וואלט ער געטון ווען מ'זאגט אים אז ער האט איין שעה וואס ער קען טון עפעס וואס איז א גוי, וואס ער וואלט געטון, וועלכע איסור וואלט ער עובר געווען, קען זיין ווען ער ווייסט פון די dancing shrimp וואלט ער אפשר דאס גע try ט, אבער איך מיין ער האט געזאגט וואס האט ער געזאגט, וואס האט ער געזאגט ער גייט טון? אפשר ער וואלט זיך מגייר געווען, איך ווייס נישט וואס איז געווען אבער ס'איז א חידוש פון א זאך וואס ער וואלט געטון אריינצוכאפן, ער גייט מקריב זיין בזמן הזה, מקריב זיין א קרבן בזמן הזה, שוין, א זאך וואס ער קען נישט טון אלס איד און אלס גוי איז ער נישט מצווה, זייער גוט. okay, זאגט די גמרא, actually איז דא א דריטע שיטה דא, ר' מאיר אומר, ר' מאיר זאגט אינו נוהג ס'גייט נישט אן אלא בבהמה טהורה בלבד, נישט ביי חיות און עופות, אפילו נישט ביי די כשר'ע חיות ווי עופות, אפילו נישט ביי א הערש, אפילו נישט ביי א chicken, דווקא ביי בהמה טהורה. זאגט די גמרא, סימן שמואל שילא שימי. וואס זענען די דריי נעמען? לאמיר זען. אמר רבה בר שמואל, אמר רב חסדא. so ווער איז, בשם רבה האט עס נאכגעזאגט פון וועמען? בשם שמואל, אין נאמען פון רב חסדא, ואיתימא רב יוסף. so רבה די זון פון שמואל, ווער איז געווען רבה'ס טאטע? שמואל לויט די וועג. ער האט געזאגט אין נאמען פון רב חסדא אדער רב יוסף. ואמרי לה, אמר רבה בר שילא אמר רב חסדא אמר ואיתימא רב יוסף. so האט זיך געטוישט ווער רבה'ס טאטע איז געווען. so זעט אויס ס'איז געווען יאסל באטניק, ס'איז געווען יאסל אלטמאן, עס איז געווען נאך אפאר יאסל'ס, יאסל, יאסל, יא, יא, אלע גוטע יאסל'ס, אבער די שאלה איז געווען וועגן וועלכן, ס'איז דאך נישט געווען קיין לעצטע נעמען דעמאלס, וועגן וועלכע יאסל האט מען גערעדט. so ואמרי לה רבה בר שימי אמר רב חסדא ואיתימא רב יוסף. so ס'איז זיכער געווען, ס'איז געווען א מימרא פון רבה. ס'איז געווען אין נאמען פון רב חסדא אדער רב יוסף. די גמרא'ס שאלה איז נאר וועלכע רבה איז עס געווען, ווער איז געווען זיין טאטע, אדער שמואל, אדער שילא, אדער שימי, פאר דעם זאגט די גמרא די סימן איז שמואל, שילא, שימי רעדט מען נישט פון די בעל מימרא אליינס, מען רעדט פון די טאטע פון רבה. על כל פנים, האבן זיי געזאגט, מאי טעמא דר' מאיר, וואס איז די reason פון ר' מאיר אז די איסור אבר מן החי גייט נאר אן ביי בהמה טהורה אליינס? אויף דעם איז די ענטפער, ווייל שטייט אנהייב פון די פרשה, אמר קרא שטייט אין פסוק וזבחת מבקרך ומצאנך. די בקר און צאן זענען מיני בהמות טהורות, און די פסוק זאגט ווייטער ולא תאכל הנפש עם הבשר, וואס זאגט דיך אן זאלסט נישט עסן אבר מן החי, ס'קומט אויס ווען האט די תורה גע'אסר'ט אבר מן החי? פון די מינים וואס איך האב פריער דערמאנט, בקר וצאן וואס זענען כשר'ע בהמות. אמר רב גידל אמר רב, מחלוקת, די מחלוקת התנאים איז געזאגט געווארן דווקא בישראל, דווקא ביי כלל ישראל, ביי אידישע נפש האבן די חכמים געזאגט אז די איסור אבר מן החי גייט נישט אן ביי מינים טמאים. אבל בן נח, ווען מ'רעדט וועגן א גוי, דברי הכל מוזר איז יעדע איינער מודה ס'גייט אן אבר מן החי על הטמאין כטהורין. פונקט אזוי ווי ביי א טהור'ע בהמה גייט עס אן ביי א גוי, אזוי אויך אויף א טמא'נע בהמה גייט עס אויך אנגיין ביי א גוי. ווייל ס'שטייט נאך אלץ ביי זיי ולא תאכל הנפש עם הבשר וואס מיינט, anything וואס דו מעגסט עסן זאלסטו נישט עסן לעבעדיגערהייט. ביי א איד איז וואס איז מותר צו עסן? כשר'ע חיות, כשר'ע בהמות. אויב אזוי איז דווקא ביי די כשר'ע. ביי א גוי וואס מעג עסן shrimp און ער מעג עסן donkey meat, אדער camel meat וואס איז זייער common דארטן אין די אראבישע לענדער, איז געזאגט געווארן די זעלבע איסור ולא תאכל הנפש עם הבשר, זאלסט עס נישט עסן בשעת נאך לעבעדיג. א ראיה צו רב, תניא נמי הכי האבן אזוי געלערנט אין א ברייתא, אבר מן החי, בן נח מוזהר איז א בן נח אנגעווארנט עליו על הטמאים כטהורים, א גוי איז געווארנט אזוי ווי אויף די כשר'ע אזוי אויף די טמא'נע, וישראל אינו מוזהר אלא על טהורים בלבד, א איד איז נאר מצווה אויף די כשר'ע נישט אויף די טרייפענע, קומט אויס בעצם א איד האט דא א קולא מער ווי א גוי, א איד העט נישט זיין חייב אויף אבר מן החי, ער העט זיין חייב אויף טמא'נע פלייש, אבער טאמער עסט ער א אבר מן החי פון א טמא'נע חיה, העט ער נישט עובר זיין, א גוי העט יא עובר זיין אפילו אויף א טמא'נע זאך. א slightly different גירסא, איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן אז ווען מ'זאגט וישראל אינו מוזהר אלא על הטהורה בלבד, איז עס געזאגט געווארן טהורה, א לשון יחיד, איינס, דאס איז משמע נאר די בהמה טהורה, פון דא האסטו א ראיה, די ברייתא האלט אז אידן זענען נישט מצווה אויף אבר מן החי פון א חיה ועוף, טהורה, די איינס, די בהמה, ור' מאיר, אויב אזוי גייט די שיטה זיין א ראיה צו ר' מאיר. איכא דאמרי ס'דא וואס זענען גורס אין די ברייתא slightly different, וישראל אינו מוזהר אלא על טהורים, דאס איז א לשון רבים, מיינט ער צו זאגן אלע בעלי חיים וואס זענען טהור which includes חיות ווי עופות, so ווער איז בעל המימרא פון דעם ברייתא וואס האלט אלע בעלי חיים וואס זענען טהור זענען included אין די אבר מן החי, ורבנן וועט עס גיין אזוי ווי די רבנן, און דאס איז קלאר, ביי גוים איז אלעס אסור אלס אבר מן החי, ווייל אויב זיי מעגן עס עסן applies די rule אז מען זאל עס נישט עסן לעבעדיגערהייט. אמר רב ששת, אף אנן נמי תנינא, אונז האבן אויך אזוי געלערנט אין א משנה מסכת טהרות אזוי ווי רב, אז בני נח זענען מוזהר נישט צו עסן אבר מן החי אפילו פון די טמא'נע מינים, ווייל ס'שטייט דארטן די נבילה פון א עוף טמא, אכל אבר מן החי ממנו, אויב האט געגעסן א אבר מן החי פון די טמא'נע פייגל בשעת ס'לעבט נאך, אינו סופג ארבעים באקומט ער נישט קיין מלקות, ווייל אבר מן החי גייט נישט אן ביי טמא'נע פייגלעך. די תנא פון די משנה האלט אזוי ווי די חכמים אז די איסור אבר מן החי גייט אן אויכעט. ביי חיה ווי עוף, אבער נאר ביי מינים טהורים, היות דארט רעדט מען וועגן מינים טמאים, it doesn't apply. זאגט די גמרא צו נאך א ווארט, ואין שחיט, די משנה, ואין שחיטתו מטהרתה, טאמער דו גייסט שעכטן די זאך גייט נישט העלפן, ס'גייט נישט ווערן מותר באכילה. נאר ס'איז קלאר, די רישא זאגט אז מ'קריגט נישט קיין מלקות פאר עסן אבר מן החי פון עוף טמא, רעדט וועגן א איד, ווייל מלקות doesn't apply צו א גוי, א גוי טוט א עבירה, הרג'ט מען אים right away, מלקות איז exclusive נאר פאר א איד. אבער די סיפא וואס זאגט אין שחיטתו מטהרתה, קען מען פרעגן, וויאזוי רעדט זיך עס? במאי? וויאזוי רעדט זיך דער פאל? אילימא בישראל אויב מ'רעדט וועגן א איד, דעמאלס פשיטא דאין שחיטה מטהרתה, ס'איז א דבר פשוט אז שחיטה גייט נישט העלפן מתיר צו זיין א טמא'נע פייגל מיט אז מ'זאל עס מעגן עסן, מ'קען נישט שעכטן א דבר אחר א חזיר און ס'זאל ווערן מותר, שעכטן גייט נישט העלפן. רבי שיע וואלפן פון סטאלין האט דערציילט די וואך די יארצייט פון די נועם אליעזר, די סקולענער רבי רבי אליעזר זיסיא זכרונו לברכה, כ'מיין כ ט, איז ווען ער געווען busy מיט די חסד לאברהם האט ער געוואלט באקומען א חתימה פון סאטמאר רב זכרונו לברכה צו endorse ן די special מוסד, האט ער געבעטן רבי יעקב קאמינעצקי זאל מיטקומען מיט אים צו גיין צו רעדן צום סאטמאר רב אז ער זאל וועלן חתמ'נען. ער איז אזוי געקומען און זיי האבן מסביר געווען פארן סאטמאר רב די גרויסקייט פון די מוסד חסד לאברהם און זיי האבן געבעטן ער זאל חתמ'נען פאר קול קורא. זאגט דער סאטמאר רב ברוב ענוותנותו, וואס וועט מיר העלפן מיין חתימה, וואס וועט שוין מיין, ווער הערט מיך אויס, ווער קערט וואס איך זאג, וואס קען מיין חתימה אויפטון? האט רבי יעקב קאמינעצקי אנגערופן, וואס הייסט, דער רבי'ס חתימה, די גאנצע וועלט גייט אויסהערן, יעדער איינער גייט צוהערן. זאגט דער סאטמאר רבי, אזוי? really? יא, יעדער גייט אויסהערן? איך האב געזאגט מען זאל נישט גיין צו די בחירות. און כבודו רבי יעקב קאמינעצקי האט געשריבן מען זאל יא גיין צו די חתימות, so אויב איר הערט מיך נישט אויס איז זיכער אז קיינער גייט מיך נישט אויסהערן. האט ער געזאגט, האט רבי יעקב זיך נישט פארלוירן, האט ער געזאגט אז איך האב נישט געזאגט מען זאל גיין, איך האב געזאגט אז אויב מען גייט זאל מען vote ן פאר די אגודה, איך האב נישט געהייסן גיין, דער וואס גייט זאל vote ן פאר די אגודה. זאגט דער רבי, אהא אהא, so דו זאגסט אין אנדערע ווערטער, אויב א איד וויל עסן חזיר, זאל ער עס שעכטן פארדעם. יא, אזוי זאגסטו. יא, that's what you saying. זאגט רבי יעקב, ניין, דער רבי האט נישט פארשטאנען. איך האב געזאגט אז אויב א איד וויל עסן חזיר, זאל ער עסן ווייניגער ווי א כזית. ער האט הנאה געהאט און ער האט גע'חתמ'עט. דאס דארף מען זיין רבי יעקב קאמינעצקי צו קענען שפילן שאך מיטן סאטמאר רב זכרונו לברכה. על כל פנים, מ'רעדט דא וועגן שעכטן א דבר אחר, א איד ווייסט שעכטן א דבר אחר איז not gonna העלפן. אלא לאו נאר וואס דען? בבני נח, מ'רעדט וועגן א גוי, און די תנא לערנט אונז אז אויב האט מען געשאכטן א עוף טמא און ס'שאקלט זיך נאך, איז עס אסור באכילה אפילו פאר א גוי אלץ אבר מן החי, ווייל שחיטה גייט עס נישט העלפן ביז ס'גייט בפועל שטארבן. even though א בעל חי וואס איז טהור וואס א איד האט גע'שחט'ן זאגט מען היות די שעכטן גייט העלפן פאר א איד עס ארויסצונעמען פון איסור אבר מן החי אפילו בשעת ס'שאקלט זיך נאך גייט עס העלפן אויך מתיר צו זיין פאר בני נח אבער די טמא'נע מינים וואס דארט איז נישטא קיין דיני שחיטה מתיר צו זיין ביי ישראל איז אסור פאר בן נח ביז ס'גייט שטארבן. סאו ס'איז א אינטערעסאנטע זאך בנוגע א ישראל א בעל חי וואס מ'האט גע'שחט'ן אפילו אויב ס'שאקלט זיך נאך איז עס considered כשר. ס'איז געווארן היתר'דיג, שטייט אין פסוק וזבחת ואכלת, דו שעכסט און ס'איז מותר, איז משמע די second דו שעכסט איז עס שוין מותר באכילה, און ממילא א אבר וואס מ'האט אראפגעריסן פון א בהמה וואס מ'האט געשאכטן אפילו ס'שאקלט זיך נאך, הייסט שוין מער נישט קיין אבר מן החי, גראדע אפילו אן דעם דארף מען נאך אלץ ווארטן ביז עד שתצא נפשו, אלס א צווייטע איסור, אלס לא תאכלו על הדם האבן חזל ארויסגעלערנט אין סנהדרין ס"ג עמוד א', מ'זאל נישט עסן פון א בשר פון א בעל חי פאר די נשמה שטארבט, אבער על כל פנים ביי א גוי אויב ס'איז נישט קיין כשר'ע זאך, דארף מען ווארטן ביז ס'גייט זיין completely lifeless, completely טויט. so רב שייזי לערנט ארויס, איז מסיים, פון דעם וואס מ'זאגט אז א עוף טמא, ווילאנג ס'שאקלט זיך נאך, איז די שחיטה נישט מתיר באכילה פאר בן נח מכלל דאסור, דאס מיינט אז די אבר מן החי פון בעל חי וואס איז טמא איז אסור פאר בן נח, דארפסט ווארטן ביז ס'שטארבט, which means אז ס'איז דא אבר מן החי. נאר אין די רישא האט די תנא געזאגט אז א ישראל וואס עסט פון א אבר מן החי איז פטור, זעהן מיר פון דא אז אזוי ווי רב האט געזאגט אז יעדע איינער איז מודה אז א בן נח איז מוזהר אויף טמאים כטהורים אז ס'איז דא א פראבלעם פון אבר מן החי. קומט אויס ביי א עוף טמא וואס שאקלט זיך נאך איז אסור סיי פאר א איד סיי פאר א גוי אבער פאר אנדערע reasons. ביי א ישראל איז עס אסור אלס א עוף טמא, ביי א גוי העט עס זיין אסור אלס אבר מן החי. so ס'איז נישטא קיין really א זאך וואס איז מותר פאר א ישראל אן באקומען any guilt, אן באקומען מלקות, וואס זאל זיין אסור פאר א גוי. right? ס'איז גראדע דא אנדערע איסורים, אבר מן החי doesn't apply פאר די איד, אבער ס'איז אסור אלס עוף טמא. זאגט די גמרא, ר' מני בר פטיש רמי רישא אסיפא, ער האט געפרעגט אזא similar מימרא אבער א סתירה פון אנהייב פון די משנה צו די סוף, אנהייב האבן מיר געלערנט, דער וואס עסט אבר מן החי פון די עוף טמא באקומט נישט קיין מלקות, זעהן מיר די תנא פון די ברייתא אלץ נישטא קיין אבר מן החי דווקא ביי מינים טהורים בלבד, ווייטער די משנה זעהן מיר אז שחיטת עוף טמא איז נישט מטהר, על כרחך מיינט דאס אז ס'גייט נישט העלפן ארויסצונעמען פון די איסור פון אבר מן החי, זעהן מיר פון דעם אז די איסור אבר מן החי גייט יא אן ביי מינים טמאים. ומשני, און ער פארענטפערט די סתירה אז רישא בישראל, די רישא פון די משנה רעדט זיך ביי א איד און די תנא לערנט אונז אז ס'נישטא קיין אבר מן החי דווקא במינים טהורים בלבד אזוי ווי די חכמים, און סיפא און די סיפא פון די משנה רעדט זיך בבן נח און די תנא לערנט אונז even though ביי א איד איז נישטא קיין איסור אבר מן החי נאר ביי מינים טהורים, ביי א גוי א בן נח איז עס יא אסור אזוי ווי אלע ביי אלע אנדערע בעלי חיים as well סיי טהורים סיי טמאים ביי א גוי איז נישטא קיין חילוק צווישן טהורים צו טמאים אזוי ווי מ'האט געשמועסט פריער אויב ס'איז מותר צו עסן פאר אים איז דא די דין פון אבר מן החי. אמר רב, אבר מן החי צריך כזית, אבר מן החי דארף האבן א שיעור כזית מ'זאל זיין חייב מלקות. מאי טעמא? אונז האבן געלערנט שוין אזויפיל מאל אין מסכת חולין, ווייל אכילה כתיב ביה שטייט ביי די איסור פון אבר מן החי לא תאכל הנפש מן הבשר, אכילה מיינט א כזית, anything less ווי א כזית הייסט נישט קיין אכילה. פרעגט די גמרא, איך וועל פרעגן א קשיא פון א משנה, אונז האבן געלערנט מתיב רב עמרם, אכל אבר מן החי ממנו, פון א עוף טמא האט מען געגעסן א אבר, אינו סופג את הארבעים, באקומט ער נישט קיין מלקות, ווייל די איסור אבר מן החי גייט נישט אן ביי בעלי חיים טמאים. ואין שחיטה מטהרתה, די שחיטה גייט עס נישט מכשיר זיין צו עסן פאר די גוי בשעת עס שאקלט זיך נאך אזוי ווי מען האט פריער געשמועסט. יעצט ואי סלקא דעתך בעינן כזית, אויב דו גייסט זאגן אז מען דארף האבן א כזית כדי באקומען מלקות, מוז זיין אז אנהייב פון די משנה רעדט זיך איינער וואס האט געגעסן א כזית, ווייל טאמער נישט איז פשוט ער גייט נישט זיין חייב פאר עסן א אבר פון א בעל חי וואס איז טמא, ווייל אפילו אויב ער האט געגעסן א שיעור פון א בעל חי וואס איז ריין וואלט ער אויך נישט באקומען קיין וואלט ער דאך נישט באקומען קיין מלקות. אבער אויב ער האט געגעסן א שיעור כזית, וויאזוי קען די משנה רעדן זאגן אז ער באקומט נישט קיין מלקות, even though ער איז נישט חייב אויף עסן אבר מן החי פון א בעל חי וואס איז טמא, אבער תיפוק ליה דקאכיל כזית, ער דארף באקומען מלקות anyway ווייל ער האט געגעסן א כזית פון א עוף טמא און ער האט עובר געווען אויף די לאו, ואת אלה תשקצו מן העוף לא יאכלו שקצים, ס'דא א לאו צו עסן א טמא'נע פייגל, פאר דעם אליינס וואלט ער געדארפט באקומען מלקות. זאגט די גמרא ניין, כדאמר רב נחמן, אזוי ווי רב נחמן האט געזאגט לגבי א צווייטע הלכה, אז במשהו בשר, מען רעדט וועגן א אבר וואס האט זייער ווייניג פלייש, so די פלייש part אליינס האט נישט קיין כזית, נאר גידין ועצמות, די veins און די sinews, sinews, די אנדערע, די גידין און די אלע עקס שאר ירקות, זיי זענען משלים צו די שיעור כזית, so די פלייש אליינס איז מינימאל שבמינימאל. אויב אזוי הכא נמי, דא אין די משנה רעדט זיך אויך במשהו בשר אז א אבר וואס האט זייער ווייניג פלייש, אבער גידין ועצמות זענען משלים פאר די שיעור כזית, לגבי די איסור אבר מן החי איז זיך מצרף די פלייש די גידין עצמות מחייב צו זיין מלקות, ממילא האט די משנה געדארפט זאגן ביי די פאל וואס אויב ס'וואלט געווען א אייז די אבר וואלט געקומען פון בעלי חיים טהור וואלט ער באקומען מלקות, אויב ס'קומט פון א עוף טמא באקומט מען נישט קיין מלקות, ווייל די איסור אבר מן החי גייט נישט אן ביי עוף טמא, אבער מיט דעם אלעם אפילו ביי עסן די פלייש פון א עוף טמא, סיי פון בעלי חיים חי, סיי טאמער ס'לעבט נאך, סיי טאמער ס'איז שוין געשטארבן באקומט ער נישט קיין מלקות, ווייל גייסט נאר זיין חייב מלקות טאמער ס'געווען א שיעור כזית פון די פלייש אליינס without די combination פון גידים און עצמות. פרעגט מען לאמיר פרעגן נאך א קשיא, תא שמע, תאמר רב, רב האט געזאגט כי ווייז אויף ווייז, איינער וואס האט געגעסן אכל ציפור טהורה בחייה האט געגעסן לעבעדיג א chicken, אויב אזוי איז ער חייב אלס אבר מן החי בכל שהוא אפילו עס איז נאר זייער זייער קליין. במיתתה, אויב עס איז שוין א טויטע chicken איז ער נישט חייב אלס נבילה נאר בכזית, נאר טאמער עס איז געווען א שיעור כזית, ווייל די תורה זאגט לא תאכלו כל נבילה, די לשון אכילה מיינט א כזית. יעצט לגבי וטמאה, טאמער מען האט געגעסן א טמא'נע פייגל, בין בחייה ובין במיתתה איז ער חייב אלס די איסור פון עסן פלייש טמא'נע פלייש, בכל שהוא אפילו אויב עס איז נישט געווען קיין כזית, פארוואס? היות עס איז considered א בריה שלימה, גאנצערהייט, אויב אזוי איז מען חייב די לאו אפילו אויב עס איז נישטא קיין כזית. זעהן מיר אבער אז רב איז קובע דער וואס עסט א עוף טהור בחייו איז חייב אלס אבר מן החי אפילו אויב עס איז נישט געווען קיין כזית. אויב אזוי האט דאך אליינס געזאגט ס'דארף זיין א כזית און דא זעהן מיר ס'דארף נישט זיין כזית. זאגט די גמרא הכא נמי מ'וועט אויך אזוי זאגן ס'רעדט זיך במשהו בשר פון זייער ווייניג פלייש וגידים ועצמות זענען משלים צו די שיעור כזית. פלייש אליינס איז נישטא קיין כזית צוזאמען מיט די שאר ירקות איז יא דא א כזית. אין other words, די שיעור פון די פייגל איז א כזית, אבער דא רעדט זיך ס'געווען זייער ווייניג פלייש, so ווען רב זאגט איינער עסט א ריינע פייגל בחייו איז ער חייב בכל שהוא, רעדט ער א כל שהוא פון פלייש אליינס, אבער די גאנצע פייגל צוזאמען מיט די גידים און די עצמות מיט די פיס מיט די ביינער איז יא דא א כזית, אזוי ווי רב האט געזאגט ביי די פריערדיגע מימרא אז מ'איז נישט חייב אויף אבר מן החי נאר אויב ס'איז געווען א כזית. נאך א קשיא אויף רב, אז מ'איז נישט חייב אויף עסן א אבר מן החי נאר טאמער ס'איז דא א שיעור כזית. תא שמע. סא מען לערנט אין א ברייתא, נטל ציפור שאין בו כזית, ער נעמט א ריינע פייגל וואס האט נישט קיין כזית, ואכלו און ער האט געגעסן די גאנצע זאך, רבי פוטר, רבי זאגט מ'איז נישט חייב קיין מלקות, ווייל ס'איז נישטא קיין איסור אבר מן החי ביי א גאנצע בעל חי, אויב איז געווען אבר מן החי מיינט א part, טאמער ס'איז א חידוש פון הלכה, מ'איז נאר חייב אבר מן החי אויף א חלק פון א חי, אויף א חלק פון א פייגל, אבער טאמער ס'איז די גאנצע איז נישט קיין אבר מן החי, ס'איז די אבר חי. ס'איז דער חי, ס'איז דער ציפור חי. דעמאלטס נישט ס'איז א חידוש פון הלכה, אבער אזוי זאגט רבי, מ'איז נישט חי. Not כזית אויף פלייש. Not א כזית, ווייל ס'איז די גאנצע. ס'איז א חידוש פון הלכה ווי רבי זאגט, ס'איז א חידוש. אזוי אזוי ער זאגט ס'איז איין כזית. So ס'איז נישט די ענין ווייל ס'איז נישט קיין כזית that's. טאמער ס'וואלט געווען א אבר מן החי האט מען פריער געזאגט אז מחייב אפילו ס'איז ווייניגער ווי א כזית. דא איז די חידוש, מ'וועט שוין זען, מ'וועט שוין זען. רבי אלעזר ברבי שמעון מחייב איז יא מחייב מלקות, ווייל רבי אלעזר ברבי שמעון האלט ס'איז נישטא קיין גרעסערע אבר מן החי ווי עסן די גאנצע זאך. און ממילא האלט ער מ'איז מחייב ווייל ס'איז אבר מן החי ווייל דארט שטייט נישט די שיעור כזית. אמר רבי אלעזר ברבי שמעון, וועל איך ברענגען א ראיה קל וחומר, אם על אבר ממנו חייב אויב אויף איין פיס פון די פייגל ביסטו שוין חייב אלס אבר מן החי, על כולו לא כל שכן האסט געגעסן די גאנצע פייגל ביסטו זיכער חייב. זאגט ווייטער די ברייתא, חנקה ואכלה האב יעצט נישט גע'שחט'ן נאר גע choke ט די פייגל און עס געגעסן, דברי הכל איז יעדער איינער מודה בכזית אז די שיעור גייט זיין ער נאר זיין חייב אויב ער האט געגעסן א כזית, ווייל איינמאל ס'איז שוין געשטארבן איז די איסור אלס נבילה. איסור נבילה איז דווקא אויב מ'האט געגעסן א כזית, יא די לערנסט ארויס פון די חומרא פון בריה גייט נישט אן ביי די זאך, עס גייט נישט אן דא זאגט רשי, ממילא דווקא טאמער ס'איז געווען א כזית. אבער עד כאן לא פליגי, רבי אלעזר רבי רבי אלעזר ברבי שמעון האבן זיך נישט געקריגט, אלא דמר סבר רבי אלעזר ברבי שמעון האט געהאלטן אז א בהמה אדער א פייגל בחייה לאיברים עומדת איז גרייט צו מוכן ומזומן צו ווערן צושניטן און ממילא יעדע אבר even though ס'איז נאך אלץ connected צו די בהמה איז considered אזוי ווי א אבר פאר זיך, ס'איז אסור אלץ אבר מן החי און ממילא גייט מען זיין חייב אפילו בכל שהוא. אויב אזוי אויב איינער עסט א בעל חי וואס איז גאנץ, לאמיר זאגן א קליינע פייגל, גייט זיין חייב ווייל ער האט געגעסן א אבר מן החי. ומר סבר און רבי האט געהאלטן בחייה לאו לאיברים עומדת, ווילאנג ס'לעבט נאך פארן שעכטן איז עס נישט עומד צו ווערן צושניטן צו שטיקלעך, we look at it as one unit, און ממילא האט עס נישט קיין שם אבר ביז דו גייסט ארויסרייסן די אבר. אויב אזוי איינער וואס עסט א בעל חי שלם גייט נישט זיין חייב אלץ איסור אבר מן החי. Now even though ווען ער קייט עס, למעשה ווען מען צעקייט א מאכל ווערט עס צוטיילט אויף שטיקלעך, יא דאס הייסט נישט צוטיילט, נאר די אכילה הייסט פון ווען דו לייגסט עס אריין אין די מויל, און אויב האסטו אריינגעלייגט גאנצערהייט אין די מויל וועט עס נישט זיין גערופן קיין שטיקלעך, עס וועט נישט זיין קיין אבר מן החי, מען וועט מארגן רעדן מער פון דעם. אבער אין הלכות ברכות זעהט מען אביסל א אנדערע זאך, דארט שטייט אז איינער האט אריינגעלייגט א מאכל אין זיין מויל און ער שפייט עס אויס, דארף ער נישט מאכן קיין ברכה, לאמיר זאגן א שעף, ער וויל taste ן די עסן, ווילאנג ער שפייט עס אויס, אפילו אויב ער taste עס בשעת מעשה, דארף ער נישט מאכן קיין ברכה. יעצט, ווען איינער מאכט א ברכה אויף א מאכל, ער לייגט עס אריין אין זיין מויל, טאר ער נישט מפסיק זיין בדיבורים ביז ער גייט אראפשלינגען. ווייל, זעסטו א אינטערעסאנטע זאך, לגבי ברכות, די קייען אליינס הייסט דאך נישט קיין אכילה. So gum מאכט נישט קיין ברכה אויך? Gum טאר מען נישט עסן. אין חדר האט מען געזאגט gum טאר מען נישט עסן. Ask your local Orthodox רב. מ'וועט רעדן, מ'וועט נאך זען מער פון דעם, מ'וועט גרייט דא צו זאכן מ'זאל קענען איבערגיין חול המועד, מ'זאל נישט זיין ליידיג, מ'זאל האבן וואס צו טון חול המועד, so אונז געבן א cover. יא, מ'קען עס אראפ, שלינג עס אראפ. איך האב gum אין מיין אויערן, איך קען נישט הערן. די כולי עלמא מיר, אבער יעדער איינער האלט אבער, לא בעינן כזית, אז מ'דארף נישט האבן קיין זית, אדער אויב האט מען ארויסגעריסן א אבר, אויב האט מען געגעסן א אבר נאכדעם וואס מ'האט עס ארויסגעריסן פון די בהמה, ס'דארף נישט זיין קיין כזית מחייב צו זיין, ווייל דער קל וחומר וואס רבי אלעזר ברבי שמעון האט געזאגט אז מ'איז חייב אויף א עוף שלם אפילו ס'האט נישט קיין כזית, גע base ט basically אז אויב האט מען אפגעשיידט א אבר פון א בעל חי בחייו, וואלט איך געווען חייב אפילו אויב ס'האט נישט קיין שיעור כזית, און רבי האט זיך נישט געדינגען מיט דעם, קומט אויס ביידע תנאים האלטן אז מ'דארף נישט קיין שיעור כזית צו זיין חייב אלס אבר מן החי, ווייל די גאנצע פייגל צוזאמען איז דאך נישטא קיין שיעור כזית, איז זיכער אז מ'גייט נישט דארפן אז ביי איין אבר איז זיכער נישטא קיין כזית, אויב אזוי איז שווער אויף רב, רב האט געזאגט אז ביי אבר מן החי מוז זיין א כזית מ'זאל זיין חייב, טאמער נישט איז מען נישט חייב, דא אין די משנה זעהט מען פארקערט. אמר רב נחמן ווען די ברייתא זאגט אז ס'נישטא קיין שיעור כזית מיינט ער ס'האט נישט געהאט קיין כזית בשר, אבער במשהו בשר איז טאקע נישטא קיין כזית פון פלייש אליינס אבער גידים ועצמות זיי זענען משלים צו די פלייש, so קומט אויס ווען רב האט געזאגט אויבן אבל ציפור טהורה בחייה בכל שהוא איז געזאגט געווארן לויט רב אלעזר ברב שמעון וואס איז מחייב אויף א איסור אבר מן החי ביי א גאנצע בעל חי. פרעגט די גמרא, רב אלעזר ברב שמעון האט דאך גע'דרש'נט אין זיין דרשה אז אבר אחד פון א פייגל איז מחייב. פרעגט די גמרא, מי איכא מידי, איז דען דא אזא זאך במציאות? It sounds weird. דבכוליה לית ביה כזית בשר, די גאנצע פייגל, די גאנצע גאנצע, איז נישטא קיין כזית פלייש. בחד אבר אית ביה כזית, און ביי איין אבר זאל יא זיין א כזית, אין הכי נמי, במשהו בשר גידין ועצמות, נישט פלייש אליינס, אבער צוזאמען מיט די ביינער און די sinews, לכאורה איז נישט מסתבר אויב די גאנצע פייגל צוזאמען האט נישט קיין כזית פלייש איז נישט מסתבר אז איין אבר פון די פייגל אפילו מיט די ביינער און די אנדערע שאר ירקות זאל יא זיין א כזית. אמר רב שרביא, אין, יא, ס'איז דא אזא פייגל, בקלוניתא, ס'איז א קליינע פייגל וואס הייסט קלוניתא, ס'איז זייער זייער א lean פייגל, ס'איז אסאך muscles לאמיר עס רופן, אסאך ביינער, פלייש איז דארט דא זייער זייער ווייניג, so ס'איז דא אזא סארט פייגל. פרעגט די גמרא אויב מ'רעדט וועגן די קלוניתא, אימא סיפא, לאמיר זען וואס שטייט ביי די end פון די ברייתא, חנקה ואכלה, אויב עס איז נישט געשאכטן נאר גע choke טע פייגל, דברי הכל בכזית, איז יעדער איינער מודה די שיעור וועט זיין בכזית. But ווי אזוי? והא קלוניתא עוף טמא, דער קלוניתא פייגל איז א עוף טמא, ואמר רב טמאה, אויב מ'רעדט וועגן א טמא'נע פייגל, בין בחייה בין במיתתה איז מען מחייב אפילו במשהו אפילו אויב ס'האט נישט קיין כזית, ווייל לגבי די איסור אכילת טמא הייסט עס א בריאה. איז אויב די ברייתא רעדט זיך וועגן א עוף טמא, פארוואס דארף זיין א שיעור כזית? אין הכי נמי וויינען מיט א כזית נישטא קיין איסור נבילה, אבער ס'נאך אלץ דא די איסור פון עסן א עוף טמא, אלא זאגט די גמרא איך רעד נישט וועגן די טמא'נע פייגל קלוניתא, כעין קלוניתא, אזא סארט size פייגל אין די כשר'ע version, א modified version, א כשר'ע version, דעמאלס איז שייך אזא סארט מציאות. אין די פריערדיגע ברייתא האט רבי געפטר'ט דער וואס עסט א גאנצע פייגל פון די איסור אבר מן החי, ווייל א בהמה בחייה איז נישט עומדת לאיברים. אמר רבא אם תמצא לומר אויב דאס וועלן זאגן based on your sources אז סבר רבי, רבי האלט מחשבת אוכלין שמה מחשבה, אז א מחשבה וואס א מענטש טראכט לגבי פארשידענע דינים לגבי אכילה גייט עפעס אויפטון און ממילא קען עס change ן די דין פון די מאכל. Now ס'איז קלאר אז א מחשבה, די מחשבה פון א מענטש קען change ן די דין פון אוכלים לגבי טומאה וטהרה. למשל, אויב דו האסט א מאכל וואס איז נישט ראוי פאר רוב מענטשן, אויב אזוי, א מאכל וואס נישט ראוי פאר רוב מענטשן איז נישט מקבל טומאת אוכלים. אבער אויב דו טראכסט דו גייסט עסן יעצט sushi פון די סארט, אדער גייסט עסן וויאזוי הייסט די פלייש? די רויע פלייש? Raw meat. Carpaccio, יא thank you, די מבינים ווייסן, די nursing home industry ווייסן זייער גוט די פלייש, על כל פנים, די carpaccio, דעמאלס די האסט עס מחשיב געווען און ס'ווערט יעצט א אוכל, זעסטו די מחשבה פון א מענטש קען אויפטון. אויב אזוי גייט אויסקומען אז חישב אויב א מענטש האט געטראכט אנהייב צו שניידן די כשר'ע פייגל, וואס די שיעור איז ווייניגער ווי א כזית בחייה, אלא אכלה אבר אבר גייט עסן יעדע אבר separately, ואכלה כולה, ער האט אריינגעפאקט די גאנצע זאך, גייט רבי מודה זיין אז חייב. פארוואס? היות ער האט אנהייב געטראכט ער גייט עסן יעדע אבר separately פאר די פייגל גייט שטארבן, איז פשט איז ער קוקט מיט זיינע גלעזער כאילו דער פייגל איז שוין צוטיילט בחייו אויף שטיקלעך. אויב אזוי, אויב מ'גייט גיין נאך זיין מחשבה, consider איך די גאנצע פייגל אזוי ווי א combination פון multiple איברים נפרדים וואס each פון זיי איז דא די איסור פון אבר מן החי, אפילו אויב ס'נאר דא זייער ווייניג פלייש, as long אז אין יעדע אבר איז דא א שיעור כזית צווישן די ביינער as well. אויב אזוי איינמאל מ'האט קובע די דין פון די פייגל גייט עס אזוי בלייבן אפילו אויב צום סוף גייסטו change ן דיין mind גייסט עס נישט צושניידן נאר גייט עס עסן גאנצערהייט. אמר ליה אביי האט אביי געפרעגט א קשיא צו רבא ומי איכא מידי דא א זאך דאילו אכיל ליה אחר לא מיחייב דער פרעמדער מענטש וואס האט נישט געהאט די מחשבה גייט נישט זיין חייב אויפן עס עסן ווייל לגבי אנדערע מענטשן איז זיכער די דין פון די פייגל איז נישט considered אזוי ווי עס איז שוין צושניטן ס'זאל זיין די איסור פון אבר מן החי אפילו אויב ס'איז נאר דא אביסל פלייש נאר ס'איז considered אזוי ווי איין unit וואס נישטא קיין אבר מן החי ביי איין unit ואכיל ליה האי און שמעון גייט עס עסן מיחייב גייט ער יא זיין חייב it doesn't make sense. אמר ליה האט רבא געזאגט, יא ס'נישט קיין פראבלעם, זה לפי מחשבתו, ראובן לויט זיין מחשבה, וזה לפי מחשבתו, מ'זעט אסאך מאל אין ביי עניני מצוות, ס'גייט נאך מחשבה, א מענטש, איך ווייס נישט וואס אנצוכאפן א משל, אבער מ'האט טאמער האט מען נישט, מ'זאגט ביי פסח זה, מ'דארף point ן אויף די מצה און די מרור, מ'דארף אינזין האבן פארוואס מ'טוט עס, און טאמער נישט האט מען לויט טייל פוסקים נישט יוצא געווען די זאך, מחשבה טוט אויף, ס'איז דא מצוות, ס'איז דא עבירות, ס'איז דא זאכן וואס מחשבה, it's all about מחשבה. It counts, so if מילא אויב דו האסט עס מכשיר געווען פאר א מאכל, it's considered א אכילה און ס'וועט מקבל זיין טומאה. Very good. אין די פריערדיגע ברייתא האט רבי אלעזר ברבי שמעון מחייב געווען דעם וואס עסט א גאנצע פייגל אפילו אויב ס'האט נישט קיין כזית פלייש, ווייל בהמה בחייה איז עומדת לאיברים. Based אויף די סברה, based אויף די סברה האט רבא געוואלט זאגן א פאל וואס איז שייך רבי אלעזר ברבי שמעון וועט מודה זיין אז ס'וועט נישט זיין קיין אבר מן החי. ואמר רבא, אם תמצא לומר, אויב דו וועסט קענען באשטימען אז סבר רבי אלעזר ברבי שמעון מחשבת אוכלין שמה מחשבה, אז די מחשבה פון א מענטש קען change ן, ס'הייסט א real מחשבה, אויב אזוי חישב לאוכלה, אויב א מענטש האט געטראכט ער גייט עסן די פייגל, מתה טויטערהייט, ואכלה למעשה האט עס געגעסן חיה לעבעדיגערהייט, איז רבי אלעזר ברבי שמעון וועט מודה זיין מ'איז פטור, פארוואס? ווייל מיט דעם וואס די מענטש האט געטראכט איך גיי עס נישט עסן לעבעדיגערהייט, איך גיי ווארטן ביז ס'שטארבט, האט ער מגלה דעת געווען, די פייגל גייט ער נישט צושניידן, בחייו צו שטיקלעך, און ממילא הייסט נישט די אבר considered separate איברים מ'זאל זיין חייב אלס אבר מן החי, קומט אויס אפילו אויב ער גייט change ן זיין mind און ער גייט עס יא עסן לעבעדיגערהייט גייט נישט זיין די איסור פון אבר מן החי. פרעגט די גמרא די זעלבע קשיא אמר ליה אביי מי איכא מידי דאילו אכיל ליה אחר מיחייב, איין מענטש גייט יא זיין חייב, ואכיל ליה האי פטור און דער מענטש וועט עס עסן וועט ער זיין פטור, אמר ליה האט רבא גענטפערט יא, זה נידון לפי מחשבתו, וזה נידון לפי מחשבתו, ס'איז נישט קיין שאלה, ס'איז נישט קיין פראבלעם, it could work, this things could, ס'קען זיין איינער זאל יא זיין חייב און איינער זאל נישט זיין חייב. די פרשה שטייט. דער מלך ישראל, שטייט פארשידענע rules וויאזוי דער אידישער קעניג דארף זיך אויפפירן, דער פסוק זאגט לבלתי רום לבבו מאחיו, ער זאל זיך נישט גרויס האלטן פון זיינע ברודערס, ולבלתי סור מן המצוה ימין ושמאל, ער זאל זיך נישט אוועקדרייען פון א מצוה רעכטס אדער לינקס. דא זעהן מיר די עיקר נסיון פון דער קעניג וואס די תורה ווארענט אן, be very careful זאלסט נישט נכשל ווערן אין די נעץ פון גאווה. ס'איז די עיקר עבודה פון א קעניג זיך צו האלטן ביי ענווה. און בפשטות ידיע איך די מאמר חזל אז ווי מיאוס גאווה איז, ס'איז similar צו עבודה זרה, כל המתגאה איז פשוט פארשטייט מען עס איז ער דינט אנדערע אינטערעסן, אויב אזוי ער איז נישט busy מיט די אייבערשטער, פון גאווה דינט ער אנדערע מענטשן איז ממש דומה צו עבודה זרה, ס'איז א גרויסע קעניג בפרט א גרויסע סכנה בפרט פאר א קעניג זאל נישט נכשל ווערן אין דעם. זאגט דער חתם סופר ס'איז מרומז דא אין פסוק, די פסוק זאגט לבלתי סור מן המצוה ימין ושמאל, לאמיר קוקן אויף די ווארט מצוה, וועלכע איז אויף די רעכטע זייט? וועלכע אות איז אויף די רעכטע זייט? די מ'. וועלכע אות איז אויף די לינקע זייט? די ה'. מו, מנחנו מו, די מידת הענווה. זאגט ער, די מידת הענווה איז די מידה וואס דער קעניג דארף זיך באארבעטן און זיין extra careful ער זאל נישט נכשל ווערן. On that note, thank you for listening, have a wonderful evening.